Nanti teman-teman bisa cari di searching Google ya, saklar togel apa itu ya. Ini mesin pun berhenti. Oke, itu dulu saya review ya mengenai mesin cuci front loading yang digunakan timer dari mesin cuci ke tabung serta saklar-saklar. Untuk rangkaiannya belum saya bisa seratkan ya, tapi nanti saya coba kasih skemanya, teman-teman bisa menirunya. Mungkin itu saja ya review dari saya mengenai mesin cuci front loading yang diubah menggunakan timer dan saklar-saklar.